Tias nej pom pom lawv cov đại gia tuaj chơi cây na yom, ces cov ntoo no ntag na, cov no tej tsob mas muaj tsheej plaub tsib puas triệu, cov ntoo no kim kawg lawm. Thiaj rau nej paub tias cov no nej saib tej tsob ntoo zoo li no tab sis yog koj tsis muaj nyiaj koj yuav tsis tau na, ib tsob li ob peb puas triệu na. Tej tsob thuv zoo ntawd tab sis lawv bán peb 300 triệu no na, lawv twb sau npe rau hauv qab tsob ntoo ntawd na yom. Paub tias tej tsob thuv me me aiv no xwb lawv twb, tsob ntawd lawv twb sau ntawv theej tas na. Tsob ntawd là 613 triệu. Ib tsob ntoo me me aiv ntawd 613 triệu no mas kim kawg thiab os. Tos lawv nplua nuj los lawv ua tej tsob ntoo no xwb lawv coj los muag tau nyiaj ntau tshaj plaws na. Tej tsob thuv lawv muab yib mus yib lug zoo li ntawd na. Cov ntawm no hais rau nej paub tias lawv cov, lawv haiv neeg nyob rau sab nram no lawv nplua nuj dua peb cov nyob pem toj siab los lawv muab tej xyoob tej ntoo pem toj siab rov qab coj los ua cây cảnh, coj los ua qhov chaw ua kom zoo nkauj lawv yuav muag na yom, ces thiaj li tau nyiaj ntau na. Li nej pom no xwb na. Li nej pom no, cov no zoo nkauj kawg cov ntoo no. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, hnub no kuv tuaj txog nram uas no lawm ces kuv mus thaij lawv lub cov paj uas lawv coj los ua nceb kees coj los muag rau ib tsoom phooj ywg peb sawv daws yom. Nej tsis paub xwb ntawm no tsev uas cov paj cov ntoo no peb zos muaj ntau kawg tab sis tuaj txog Hà Nội ces cov no tseem poob nyiaj yuav thiab no na. Ok, cov no ces nej tsis paub xwb, pem zos tsis tej pawg tej pawg tej pawg xwb, tab sis tuaj txog nram tej no ces yuav tsum poob nyiaj yuav thiab. Cov no lawv coj ua tej taub tej taub no coj mus, ho leej twg yuav tuaj yuav ces lawv nqa mus cog na yom, cov no cây cảnh na, họ đang ghép cành nhá mọi người. Cov qos tsuv Hmoob nyob pem zos pem tiaj hav tom tej tawm, ces lawv tias hu dab tsi, Hmoob ces hu qos tsuv no xwb. Yog tej tsob tod ces nej xav tias ntshe yog dab tsi, cov ntawd ces yog txiv duaj xwb na, tab sis cov txiv duaj nram no tsis zoo na, yog pem peb zos. Cov nram no mas lawv muab khi mus khi los li ntawd no. Cov peb zos mas tsis txiv duaj luj luj, cov nram no ces tsis txiv duaj me me aiv xwb na lawm. Ib vaj ib roob ib hav tos li na. Lawv cov neeg nram no lawv ua noj haus mas lawv tsis zoo li pem peb zos. Lawv ua yam twg mas lawv ua yam ntawd nkaus nkaus xwb. Ntawm no mas nyob ze ntawm dab tsi ne, sân bay Nội Bài Hà Nội nhá mọi người. Sân bay Nội Bài no yom, kuv kuj tsis paub thiab, tuaj txog thawj zos ces Nyab Laj coj kuv mus ib qho qho li kuv twb tsis paub tias yog mus qhov twg li thiab lauj. Raws li nej pom ntawm no ces cov vaj paj xwb mas yog, cov no mas kuj nyob pem tej roob tej mas lawv, zos tej pawg tej pawg tej qos tsuv, tej nrooj nroj ua dog dig tej ntawd. Txoj kev uas tab tom mus no sab tod ces yog mus ntawm sân bay Nội Bài nyab, ntawm sân bay Nội Bài na. Los sab nram no los ces kuv tsis paub tias los sab twg los li lauj. Ntawm no đường hai chiều rất là rộng luôn. Cho mọi người là chúc mọi người một cái buổi sáng thật nhiều năng lượng thôi nhé. Txoj kev no ces tuaj txog nram nroog ces paub tias qhov twg li na, qhov muag dig tag li lawm. Nhưng mà hôm nay thì Thính sẽ ở đây khoảng trưa trưa chiều chiều thì Thính sẽ đi Hải Dương nhé mọi người. Thì nej cov phooj cov ywg leej twg tias nyob Hải Dương đón Thính nhé. Đi Hải Dương khoảng 1 2 ngày xong là anh Thính về. Phía bên kia cũng có đường xe, còn phía bên này cũng có đường riêng nhé. Nyob zoo no nej txhua leej txhua tus. Ntawm no ces yog cov cây cảnh uas lawv cog coj los, tej pob zeb uas lawv coj los ua rau ntawm no kom lawv tias tau coj los muag ua cảnh rau cov neeg muaj nyiaj lawv yuav tuaj yuav no yom. Nyob nram nroog ces tej pob zeb no xwb yeej tau nyiaj kiag li os. Tsis zoo li pem peb zos mas tej pob zeb no muaj ntau li ntau xwb. Nram tej no ces pob zeb li no xwb ces yeej hais tias yog coj mus khwv nyiaj li na. Tej pawg tej pawg zeb no mas pem zos mas pov tseg tom tej tsis muaj tus khaws, tab sis tuaj txog nram tej no mas lawv coj muag nyiaj xwb. Nej pom, Tsob ntawm no ces yog ib tsob ntoo thuv xwb na, ib tsob ntoo thuv dog dig xwb tab sis lawv coj los rau hauv nroog no lawm ces lawv muab yib moog yib lug, muab yib moog yib lug ces zoo nkaus li ib tsob ntoo zoo nkauj li no thiab na yom. Nej puas pom? Lawv cov neeg Nyab Laj mas lawv txawm tias tej tsob ntoo dog dig nyob pem peb zos tej xwb los lawv coj tuaj txug nram nroog no mas lawv muab yib moog yib lug li no li os. Lawv mas kom nwg zoo nkauj na, kom nwg zoo nkauj, qhab nam uas tias nwg zoo nkauj no ces lawv tuaj yuav coj los ua kais keem tej na. Cov no mas pem zos mas ub peb cov ntoo thuv no pem zos mas muaj coob kawg, ntau kawg. Tej tsob no na, koj pom tej tsob no lawv muab yib moog yib lug, yib yib zoo li no taag li na. Tau nej peb cov Hmoob peb pheej khwv tsis tshua los noj los yog peb tsis muaj peev xwm ua tej yam uas lawv ua no na. Tej tsob ntoo no xwb, cov ntoo no na, tsob ntoo mas kuv tsis tau paub tias ntoo dab tsi hlo li lauj. Ho tej yam tsob thuv no ces nws yeej yog cov tias pem peb zos muaj ntau li na. Tej tsob tod na. Los txog ntawm tej no ces mus cảnh quan thiên nhiên ở đây là nó rất là yên tĩnh luôn, nhưng mà tib qho tias tuaj nram tej nroog ces tsis zoo li pem tsev lawm, khí hậu của nó là rất dở luôn mọi người. Cov no ces pem zos muaj tiaj pawg tiaj pawg tej hav los tej tab sis tuaj txog tej no mas lawv tseem coj mus cog ua cảnh thiab no na. Mam sib ntsib nej dua, ib pliag muaj dab tsi kuv mam rov qab thaij dua rau peb saib dua na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Tuaj txog hauv nroog ces tsis zoo li pem zos na, huab cua los txawv tag, tsis ntsiag to li pem zos lawm ho tuaj txog hauv nroog ces nws ua au tshaj plaws li na. Nws quaj vig vwj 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 txhua hnub txhua hmo li xwb, yeej nyob tsis tshua khawm kiag li. Thiab tshwj xeeb tshaj yus qhov tuaj nyob ib ob hnub no xwb, qhov tuaj txog xwb los tsis xav nyob kiag li lawm thiab na tsoom phooj ywg. Tiam sis vim rau qhov txoj kev npau suav thiab yus caum caum txoj kev npau suav lam tuaj xwb os na. Yeej ua neej nyob ces kuv hais rau nej cov phooj cov ywg hais tias yus txom txom nyem ces yuav tsum rau siab ntso caum yus txoj kev npau suav thiab caum cuag thiab no na yom. Yog tsis tias lawv cov neeg muaj nyiaj ces lawv xav ua dab tsi los yeej ua tau, tab sis yog yus ib tug tuab neeg nyob pem toj roob tuaj xwb ces yus ua dab tsi los yus yeej nyuaj siab kawg nkaus li thiab na. Vam tias ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej cov tsoom saib tsoom nyob saum no na yom, nej yuav pab mus txhawb zog rau kuv thiab na. Kuv ces tuaj nyob ib leeg ntawm no tej no, tej tsev no lawm thuê nyob tej thiab xwb, tsis muaj vaj tsis muaj tsev nyob li thiab na. Ces nyob li tus tsiaj xwb os. Tuaj ntawm tej no ces huab cua tsis ntsiag to li yog thaum ub lauj, huab cua tsis ntsiag to li yog pem tsev lauj. Thaum no mas no ciaj no tuag, thaum sov mas sov ciaj sov tuag li thiab. Tuaj ces nyob ib thooj me me li no xwb. Yeej hais tias rau nej hais tias tuaj ntawm no ntshe yuav tuaj nyob ntev no tab sis ntshe xyov puas nyob tau li lauj. Ib tag kis sawv ntxov li no ces kuv twb tsis muaj dab tsi nrog nej cov phooj cov ywg tham hlo li, tsuas hais tias noj qab nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus xwb. Ntawm tej no ces mab sua coob coob tsis zoo li pem toj roob peb cov kwv tij Hmoob peb nyob ua ke na yom. Ces yuav ua li cas yuav tham li cas yuav mus qhov twg los tau ho yog no ces nws txawv txawv na, nws tsis zoo li li ntawd na yom. Ces vam thiab cia siab tias ib tsoom niam txiv neej tsa cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nej sawv daws ho noj qab nyob zoo thiab nej pab caum kuv mus ib ob hnub no saib zoo li cas. Hnub tuaj no ces tuaj vlog ntawm no ces kuv kuj xav tias tuaj quay vlog ntev ntev no tab sis xyov yus puas nyob tau. Ntawm tej no ces ntawm no muaj ib lub pas ntses na, ntxim muaj ntses kawg li. Sab tid ces ntawm no mas yog qhov chaw uas lawv cog xyoob cog ntoo thiab lawv ua cây cảnh xwb, lawv tsis ua tsev loj. Ntawm qhov chaw no tsis muaj neeg nyob coob na yom. Ces lawv chăm sóc cov cây cảnh no xwb, lawv ua cov cây no coj muag, cây cảnh no muag xwb na, ces lawv kuj tsis ua tsev loj na. Tsev loj mas nyob rau sab nraud, sab nraud thiab cov tsev loj loj siab siab no nyob sab sab nraud. Tuaj txog nram nroog no ces li pom lawv txoj kev khwv noj khwv haus ces lawv muab yus tej cuab tam nqis kev toj roob yog yus txawj ua li lawv ces yus kuj ua tau nplua nuj thiab na. Lawv muab yus tej ntoo tej toj roob ntawd coj los yib muag yib los ces lawv coj muag ces yeej tau nyiaj kawg li thiab na yog tsoom phooj ywg. Txawm li cas los nej yuav phooj ywg xob qaug zog thiab xob poob siab thiab rau rau siab caum kuv mus ib ob hnub no saib zoo li cas na. Hnub no ces ntshe kuv yuav mus li ib tuam lev no saib nej caum caum saib kuv thiab os. Txhob nov qab kuv na, kuv Theej Khaj ces kuj zoo siab thiab tau tuaj ntsib tuaj pom nej cov phooj cov ywg thiab tau tuaj txog tej thaj chaw no thiab. Ib sim neej ces kuv yeej tsis tau tuaj dua txog hauv nroog loj li no na. Hauv nroog Hà Nội no ces hais ncaj tias kuv tsis tau tuaj ib zaug na yom. Nroog Hà Nội nyob rau sab tid na, sab tid na. Ho ntawm no ces yog ib cig lawv Nyab Laj hais ntawm no ces lawv thaj teb xwb, tuaj pw ntawm lawv cov teb xwb na. Tuaj nrog lawv uas nyob ntawm tej no ces zoo nkaus li nyuaj nyuaj siab tab sis Nyab Laj mas sawv lig lig, lawv cov neeg muaj nyiaj no mas lawv sawv lig lig them tam sim no lawv twb tau sawv li. Tam sim no lawv qhov tias pw, kuv qhov sawv los nyob, laj nyob kuv twb sawv los nyob tas. Lawv cov neeg muaj muaj nyiaj mas lawv tsis sawv los lawv tseem nyob xwb os. Vam thiab cia siab tias tsoom phooj ywg nej txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo thiab.